Bapak. Wajib diketahui laki-laki ni. Iya tu tabe sipa'na makkunraie, massipa tau sogi tu. Agi-agi naita tu makkunraie tu nelli. Akkua memang ya karakterna makkunraie, pa aja kito micai, iya ko tuli mabbalanca aja kito micai. Tennaki bunda, kuewakki essoe. Iya, sipa'na makkunraie, Pak. Tusibul mar'i bi sifatil agniya. Agi-agi tu naita, somai lalo, somai nelli, jalangkote lalo, jalangkote nelli. Pakaian, Pak, aja lalo tappitangngi pakeangngi bangsana manengngi. Tettai melo nelli. Na biasa lalo de' nasalai bolae, Pak, nalasiki inreng tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu, sebelum kita mulai hikmah maulid kita pada hari ini, mari kita bersama-sama berselawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Semua. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yasriqus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ibu? Ibu? Ya, tinro ki je kapang. Sehat-sehat maneng moki, Bunda? Alhamdulillah. Opa. Opa. Sehat-sehat maneng moki? Alhamdulillah. Namu de gaga dui, Pak. Iya ko to sehat, alhamdulillah. Iya, daripada mega duita, Pak, na to malasa. Kira-kira kega tapilih? Kira-kira kega tapilih, Bu? De gaga duita tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Iya makanja, Ustaz, mega dui na to madising to sehat. Alhamdulillah. Yang pertama, yang saya muliakan, yang saya takzimi, pendiri Masjid Murhasanah, alena Pak Haji Pu Mursalin bersama dengan Ibu Hajjah Puang Hasanah. Mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Saya dengar beliau, Pak Haji, dalam keadaan tidak sehat. Mari, Pak, kita membaca surah Al-Fatihah. Insya Allah, barakahna Fatihata, beliau diberikan kesehatan, kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Alhamdulillah. Iyako engka tau sogi na malawo, masya Allah, kanja kampongnge. Tapi biasa toji engka tau sogi, liwa sekke'na. Alhamdulillah, alena Pak Haji bersama dengan Ibu Hajjah nabangungakki masigi, Pak, Ibu e, idi mani parakaiwi. Iya. Selanjutnya yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Camat atau yang mewakili beliau. Yang kami hormati, yang kami taksimi, yang kami muliakan Bapak Kapolsek, Bapak Danramil. Sehat-sehat ki berdua, Komandan. Jaga keamanan terus, Komandan. Iya. Bapak Kepala Desa, tambah magerettai juta, Pak Desa. Kami hormati, yang kami muliakan para imam masjid yang hadir. Teristimewa alena Pak Haji Iwan. Alhamdulillah hadir di tengah-tengah kita, Pak, Ibu. Ketua panitia, kenroi ketua panitia. Mapa degaga sambutanna ketua panitia? Ya? Mapa de to menre, oke. Iya, terima kasih banyak Pak Ketua sudah mengundang saya. Insya Allah mudah-mudahan sehat-sehat ki semua. Majelis taklim yang hadir, sehat-sehat ki, Ibu. Ibu. Alhamdulillah, saya lihat ki semua ini wajah-wajah penghuni surga semua. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya, bercahaya maneng je wita tappata, Bunda. Alhamdulillah. Iya. Gara-gara cahaya lampu. Bapak, Bapak, ingin sukses, Pak? Ingin sukses? Kuncinya engka, Pak. Kalau Bapak belum merasa sukses, Bapak belum merasa semua apa yang kita lakukan itu diijabah oleh Allah, yang kita mohon belum diijabah oleh Allah, engka, Pak, rahasiana. Makanya passayang-sayang istrita. Bapak. Kuncinya suksesnya seorang suami, Pak, ada sama istri. Kalau istri merasa dimuliakan, istri merasa dihargai, istri merasa disayang, tunggu, Pak. Insya Allah, apapun yang kita hajatkan akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Pak. Oh, Pak. Siddimi kuncinya, Pak. Mungkin selama ini jama-jamatta pada nengka natuju. Pekkogi carana? Kita tidak jalankan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Galutta kapa, Pak, de nengka matuju, darata kapa, Pak, matuju moi, tapi de nengka sukku. Tapi, Pak, mungkin ada yang salah terhadap ibu-ibu. Iya. De kapa nengka tasayang-sayang ibu e okko bolata. Iyami kapa taseng tasayang ko talengi dui. Wih, tabe, Pak. Tania muna ha dui nataja tu makkunrai, de kana makkoro mesti. Tapi tamil ko jolong kutane. Tania muna ha dui tataja besti di. Kasih sayang yang beliau butuhkan, Pak. Iya. Namu mega duita, Pak, ya ko de tasayangi makkeda ibu e, ala manenni duimu e. Iya kana kua besti. Tapi iya kanja'na, ko mega dui na kasih sayangna kanja. Opa. Opa. Makanya melalui peringatan Maulid pada hari ini, kada mokka jero, mapa jero degaga teleponna ketua panitia, makkeda, "Ustaz, takiringi fotota yang terbaik." Ternyata de memang to pale gaga spanduk. Iya. Tapi ya, alhamdulillah, sukses panitia hari ini. Iya. Pertama, degaga bura loka. Iya tu bura loka e pamappadoca tu. Iya. Taroma ka to iya, iya, Pak Kapolsek, taroma ka, iya ko engka bura loka. Iya. Maccarama ka okko Berru. Masya Allah. Nappa ka makkada, makkuaniro kapang wale siperang-erangeng, maddeppani tauwe. Ibu-ibu apa, Pak Kapolsek, ibu-ibu. Masya Allah, kebetulan engka bura loka monrikku dua. Iya mana rohana luppaki. Bennengnge de kulari, Pak Kapolsek, namu talokku naruito. Lari ma. Tallo pembagian. Selessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir, sukses panitia hari ini. Saya lihat namu anak-anak biccu engka to rotinna. Kamana jawita tapatawana nanae? Wah, itu artinya anggarannya maulid hari ini luar biasa. Iya. Baik, Bu. Pak Besti, aga tujuatta lo mammaulu? Aga? Tallo. Aga tujuatta lo mammaulu? Oh, Besti, aga tujuatta lo mammaulu? Sokko. Maringkalinga naseha agama. Itu intinya. Kata Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, peringatan Maulid ini satu, adalah tempat untuk bersilaturahmi. Onroanna sipulu-pulu tauwe, cocok nasengnge onnang alena. Tomatoatta e, Pak Desa e. Puranaki pilkada, pemilihan kepala daerah sukses tanggal 27 yang lalu. Tapi saya ingin memperingatkan ki kembali, iyaro purai beda pilihan, aja na to sisala lettu makkokkoewe. Opa, opa, jalin silaturahmi, sambung kembali silaturahmi. Iya. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Oh, Besti. Tasemo yaseng memutuskan tali silaturahmi? Tasemo yaseng memutuskan tali silaturahmi? Niga engka bombena ko, yakka memang ni jarinna. Niga engka bombena? Alhamdulillah. Iya. Degaga mangaku. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Makanya setelah pemilu kade, aja na nengka to mallaga-laga. Tapi tabe he, iyaro pakalae naseng alena, aja tosi to maccobi-cobi. Iya, laloi bali bolata tau se makkado laingi pilihanna. Agana itu? Oh, maccobi-cobi nasenna itu. Assala laleng, agana itu? Wah, tabe, pappisauni pakkuani ro, Pak, di. Ini yang pertama, yang kedua, tabe, iyaro purai mala serangan pajar. Tabe, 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 tabe. Iya, semua ini. Tabe, he, mapparingarra, Mak Bunda. Iyaro purai mala serangan pajar. Tabe, he, assempajang tobakki masiga. Tabe, tabe, Bunda, tabe, Bunda. Iya. Matega maki baja sangadie, Bunda. Ar-rasyi wal murtasyi. Hei, jangan pura-pura tidak tahu ini hadis. Tuli tangkalingani je iye. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Yang disogok dan yang menyogok sama-sama masuk neraka. Makanya tabe, Bunda, he. Yang disogok dan yang menyogok tidak taubat, belum taubat, lalu kemudian meninggal dunia. Iya tu tau mattarimae sogo, tau mabbere serangan pajar, de'na madosa. De'na madosa. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad Yusuf, langsung mi addempara tama neraka. Pah! Saking loppona dosana itu ko mattarimaki serangan pajar, Bunda. Engka ga? Niga pura mattarima serangan pajar? Oh, alhamdulillah. De'to gaga? Mengaku ka desa makkawaru makkoe. Intinya massempajang toba ni, Bunda. Deh, ya ko lisuki matu atau setelah sholat maghrib menunggu sholat isya, sholat taubatlah. Ko nale mopi sunga Puang Allah Ta'ala. Iya, tapi iya ko iya massempajang tauba ka memang ni makkokkoe. Astagfirullah. Addampengi ka kasi Puang, ih, mattarima ka 100.000 pole aku. Ya, mate maki, Bunda, depa tatobakengngi. Iya. Ini yang pertama. Soal pilkada, alhamdulillah, aja kita sisala-sala. Mari menjalin silaturahmi kita. Selanjutnya, Pak Ibu, melalui peringatan Maulid hari ini, aga melo tabawa rewa. Hei, sokko. Iya, alhamdulillah. Iya, ku engka mana sokkota tabawani rewa. Tapi yang utama, sarekkuammengi engka salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita bawa pulang. Saba makkedai Imam Jalaluddin As-Suyuti, yang pertama tadi isinya maulid adalah berkumpul, bersilaturahmi. Yang kedua adalah mendengarkan nasihat agama tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingat, Pak Ibu, iya tu Nabitta kati luar biasa. Cintanya kepada kita, Baginda Rasulullah, sangat luar biasa, Pak Ibu. Iya, napuji ladde'ki tu Nabitta. Bahkan sampai pada akhir hayatnya beliau, detik-detik nyawa yang mulia akan dicabut oleh Allah. Yang dia ingat adalah kita semua ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Rasulullah? "Jibril, penghormatan apa yang Allah berikan kepadaku? Iya ko meloni naala nyawaku, apa penghormatan Allah kepadaku?" Apa kata Jibril? Menre ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, penghormatan apa yang Engkau ingin berikan kepada kekasih-Mu Muhammad ketika nyawa yang mulia itu akan dicabut, ya Allah?" Apa kata Allah? "Hei Jibril, sampaikan kepada kekasihku Muhammad, inni haramtul jannata ala sairil umami hatta antadkhaluha ummatuka ya Muhammad." Harangi mallise suruga dari umat-umat nabi-nabi yang lain sebelum umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk duluan ke dalam surga. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iyolo kita mana, Pak Ibu, sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum umat-umat nabi-nabi yang lain memasuki surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah buktinya kita cinta kepada Baginda Rasulullah. Ya. Kalau Rasulullah cinta kepada kita, maka mari kita membalas cinta Baginda Rasulullah. Bagaimana caranya membalas cinta Rasulullah? Salah satunya dengan memperingati Maulidir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, tania naje Rabiul Awal ye? Sempat saya bincang-bincang tadi sama Pak Kapolsek. Kata para ulama kita, sebagai wujud kecintaan kita kepada Baginda Rasul, mau diperingati kapan saja bisa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Melo engka tallona, engka sokko'na, de'na mariga. Iya, yang jelas ada sirah nabawi di dalamnya, ada ceramah agama tentang akhlak Rasulullah, sudah jadi peringatan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi. Iya. Pa engka to tau makkutana, kenapa kana musti harus telur itu, Ustaz? Makkadaka iya ko semangka maloppo ladde'i. Kenapa kana musti batang pisang, batang loka? Karena iya ko batang kaluku matane ladde'i, de' naulle toddo. Iya. Jadi namu de' gaga tallona, de' to gaga sokko'na, kalau kita ingin memperingati Maulid Rasul, silahkan Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itu sebagai wujud kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua yang punya kontribusi hari ini, semua yang ada sedekahnya hari ini dalam peringatan Maulid hari ini, itu akan ditunggu oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena itu sebagai bentuk cintanya kepada Baginda Rasul, sehingga peringatan Maulid ini terlaksana. Kita hadir ini, Pak Ibu, sebagai wujud kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya tabehe, apa akhlak Rasulullah yang bisa kita bawa pulang? Iya, Bapak. Oh, Pak. Teman tidur tuh. Oh, Pak. Aga akhlakna Nabitta, sipa'na Nabitta wedding yacciori. Nasaba iyatu Nabitta tabehe. Wedding yacciori, tapi nayakia de' taulle pappadaiwi. Massampajangi Nabitta. Wedding yacciori? Wedding. Cuma de' taulle pappadai, Pak, de' taulle pappadai. Iyaro Nabitta ko massampajang penniwi, massampajang tahajud, 4 sampai 5 jam per malam, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iyaro Nabitta ko massampajangi, Pak, 4 sampai 5 jam. Iya ko idi? Sibillae. Ayo. Ayo. Iyaro Nabitta ko massampajangi sampai boro ajena, makkedai Aisyah, "Ya Rasul, boroni tu ajeta gara-gara sempajangengnge." Wedding ya ciori? Ayo. Wedding. Tapi de taulle pappadaiwi. Makkada lettu boro ajeta napapajangi massempajang. Boro moi di ajeta tapi asam urat. Ika makkoro. Basyarun la kal basyar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia, tapi bukan manusia biasa. Wedding ya ciori, tapi naiyakia de taulle pappadai, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi ada akhlak Rasulullah yang gampang kita amalkan. Akhlak mana, Ustaz? Tapi akhlak Rasulullah dalam rumah tangganya. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ada akhlak Rasulullah yang mudah kita amalkan dalam rumah tangganya. Yang pertama, tabe, Pak. Rasulullah sebelum meninggalkan rumah, dia selalu mencium istrinya. Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa maki. Biasa maki, Pak, ya. Oh, Pak, Masya Allah. Ceh, ceh. Iya. Pak Imam. Botta, biasa. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum keluar dari rumahnya, beliau selalu mencium kening istrinya. Masya Allah. Kalau ini kita lakukan, Pak, tabe, kalau selama ini kita bekerja, si jama-jama ta jadi si kuat-kuat aja dalle, tabe, Pak. Amalkan gini, Pak. Iya. Demi itu kapan nangka tau mau mai we, Pak, ko melo kilo majjama? Oh, Pak. Oh, Pak. Amalkan ki gare ini, Pak. Oi, Bu. Oi, Bu. Ya, sama ki, ya? De nangka nasengnya. Makanya tabe, Bunda e, inilah pentingnya, inilah hikmahnya kita ikuti peringatan Maulid hari ini. Sarekkoammengngi engka salompena Nabitta, ada akhlak Rasulullah yang bisa kita bawa pulang. Makanya tabe, Bunda e, iya ko purani tangkalinga iya makkeda, oh, ternyata akhlak Rasulullah, Nabi kita sebelum meninggalkan rumah dia selalu mencium kening istrinya. Ingatkan ki bapaknya, Bunda. Oh, Besti. Oh, Besti. Taparingerangi bapakna yakko meloni massu pole okko bolae. Sayang. Jillokang lenrota. Sayang. Alengngi kode. De apa je idi ko melo massu bapakna. Iya, la mata doi. Ayo, Bu. Oh, Besti. Paringerangi bapakna. Mungkin selama ini yang menghalangi rezeki kita karena kita tidak amalkan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak amalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangga. Padahal ini mudah, Pak, Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Amalkan ki ini. Ini yang pertama. Yang kedua, iyaro Nabitta, Pak, iya ko engka ko bolana, selalu memberikan waktu yang banyak terhadap istrinya. Iya. Iya ko lettu'ni bolana Nabitta, sama sekali dia luangkan waktunya untuk istrinya. Bahkan Rasulullah napoji matinro-tinro ko poppanna bainena, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Apa je, Pak? Ye. Ternyata baginda Rasulullah napoji kokkoi matinro poppanna bainena. Bahkan kata Aisyah, iyapa na mangorro-ngorro tinrona Nabitta, iya kokkoi poppakku matinro. Masya Allah. Ibu. Ibu. Biasa maki kan? De apa ji idi ibu-ibu e makkokkoe nappaki melo mare. Ya, aga je tu. Amalkan ki ini, Bunda, iya ko engka bapak iya ko bolae, sayang. Amalkan ki ini. Idi mobbi, Pak. Mengalus-alus kepala seorang suami, seberapa banyak rambut yang kita alus, yang kita usap, maka sebanyak itu pula pahala yang Allah berikan kepada seorang istrinya. Alhamdulillah. Ustaz, iya ko botai. Takarawang hui. Asap. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak, jadi dua nih. Yang pertama adalah, yang kedua adalah, Tidurki di pahanya ibu, Pak. Iya. Wedding jaji, Pak. Itulah yang mengantarkan kita karena kita menjalankan sunnah Rasulullah. Wih, malomo jama-jamatta, Pak, insyaallah. Iya. Inilah hikmahnya peringatan Maulid kita laksanakan, Pak. Sarekkoammengngi ada sifat Rasulullah yang bisa kita amalkan. Iya. Terus selanjutnya, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memanggil sayang istrinya. Masya Allah. Satu ketika Rasulullah memanggil istrinya, "Ya Khumairah, ya Aish." Makkedai Nabitta, "Aish, sebelum engkau tidur, wahai sayangku." Jadi, ero Nabitta tuli nasayang memang tuji bainena, Pak. Iya. Dan ini contoh beliau, itulah sehingga kata Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "He, he, he, contohi ro Nabitta. Weh, jamaahna Masjid Murhasanah, contohi." Apanya yang mau dicontohi? Ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu memanggil sayang istrinya, Masya Allah. Iyaro Nabitta, Pak, iya ko nobbi bainena selalu dengan panggilan lembut. De apa je idi makkokkoe uranewe, Masya Allah. Iya ko obbi baineta. Na de sisa je gaga senna yalengngi. Weh! Kamakkokiro, Pak. Weh! Mapa je nakkadaki, weh, nangka je asenna tu kasi baineta e. Bahkan kalau kita mau ikuti akhlak Rasulullah, kita panggil sayang. Sayang. Masya. Tangkali, Pak. Semakin disayang itu istri, Pak, semakin dia muliakan suaminya. Yakin saja. Habis di. Cocok ni. Apalagi ko tasayangi na taletto. Matellenna ni tu makkunrai, Pak, ko tasayangi na taletto makkai. Dega nakku habis di. Ladoi. Memang tugasnya itu laki-laki, Pak, mencari, tugasnya perempuan mappaccappu. Memang itu perempuan, Pak, sifatnya tusibul mar'i bi sifatil agniya. Tapi, Pak, wajib diketahui laki-laki nih. Iya tu tabe sipa'na makkunraie, massipa' tau sogi tu. Agi-agi naita tu makkunraie tu nalli. Akkua memang ya karakterna makkunraie, Pak, aja ki to micai, iya ko tuli mabbalanca aja ki to micai. Tannaki Bunda, kuewakki essoe. Iya, sipa'na makkunraie, Pak. Tusibul mar'i bi sifatil agniya. Agi-agi tu naita, somai lalo, somai nalli, jalangkote lalo, jalangkote nalli. Pakaian, Pak, aja lalo tappitangngi pakeangngi bangsana manengngi. Tettai melo nalli. Na biasa lalo de' nasalai bolae, Pak, nalasiki inreng tu. Jama-jamanna manengngi, besti-bestiku e. De' nasalaiwi bolae nalassiki inreng. Tapaham moga? Tapaham moga? Apa asanna? COD. Bayar di tempat, besti. Assalamualaikum. Lo buka pintu ki. Tabe, Pak, pake. Passadia memang ni dui. Tabe, Pak, Ibu, Besti. Abalancaki, ha. Karakternya memang perempuan, Pak. Pak balanca. Iya. Makanya ya ko nacappuki duita aja ki to micai. Sifatnya memang perempuan dan itu wajib diketahui oleh laki-laki, kata Imam Al-Ghazali. Yang kedua sifatnya perempuan, tuzibul mar'i bi sifatil gulam. Sipa'na makkunrai massipa anak-anak. Iya ko coddo-coddo cedde micai anak-anak makkoe we, tallengi. Cule-culeang. Alliang bawanni golla-golla. Paja. Iya ko makkunraie micai, bestikku micai, tabe pae. Lo bawa naki bawa ko Jalan Melati, Pak. Tasemo Jalan Melati. Pabbalu aga koro, Pak? Iya, tabawani lokro. Iya ko malase baineta, Pak, aja na tabawa ko puskesmas, aja na. Aja na tabawa rumah sakit. Suro mappakeang, pakeangki sayang. Gandengi, penre ko toe. Batterri lo Jalan Melati. Paja, Pak. De' ga nakko besti? Hah? De'? Aja natabai, Pak. Iya tu makkunraie pakko ulawang mo, Pak, namu pekkogi lasanna pakko ulawang tarampeangi. Madisi tu, Pak. Makanya ko malasa-lasai makkunraie ko bolae, Pak, tapudabbani makkeda, "Sayang, appakeanni." Meloki lo kenro? De', appakeang bawanno. Iya. Meloki lo kenro? Ai, appakeang bawanno ko. Paleppani ako da poindo. Panre. Tusibul mar'i bi sifatil umara. Yang ketiga sifatnya perempuan yang wajib diketahui oleh laki-laki, iya tu makkunraie, Pak, masiba pamparenta. Jadi ajaki to micai, iya ko tuli naparentaki makkunraie, memang sifatnya perempuan begitu, Pak. Biasa lalo je nasuroki, "Sayang, ala jolo okko tu remoe we," de'pa talettu okko remoe, "Ala to okko tu pisoe." De'pa talettu, "Apa, ala to." Ih, aga je tu? Na tellu je tu passurom, de'pa gaga pigaui. Akkua memangi karakterna, passipa'na makkunraie, Pak. Itu yang dikatakan oleh Imamul Ghazali. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak, akhlak Rasulullah, sayang istri ta, Pak, sayang, Pak. Kalau selama ini rezeki kita belum dimudahkan oleh Allah, rahasianya tasayangi beneta. Wajib hukumnya kita menyayangi istri, Pak. Inilah sifat akhlak Rasulullah yang kita contoh dalam keluarganya. Rasulullah sangat cinta sayang terhadap istrinya. Iya. Tapi, Pak, iya tu makkunraie, Pak, wajib untuk disayang. Appammulai kasi moto tu kasi makkunraie, Pak, majjamai. Iya, idi maneng moto najama, Pak, sibawa anakta. Mannasui kasi, masserringi, mappelli, mabbissa pennemi. Appammulai kasi moto, Pak, majjama, iya pa napaja majjama ko matinroi. De'ga nakua, Besti? Oh, Besti? Iya. Biasa lalo matinro, Pak, natajama mopi. Iya. Ti, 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 ti. Iya, nakua, Pak. Maka tidak ada alasan untuk tidak menyayangi istri, Pak. Matinroi lagi, Pak. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Oh iya, 5 ni tette 2. Target saya memang sampai jam 2 ji, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Namu tu cedde mi akko tama manemui daripada malampe na tama sitengnga mi. Maja. Oh, Besti. Kira-kira kegai tapilei? Maponcoi ka tapi tama manengi daripada malampe na tama sitengnga mi. Magai. Apa? Magai. Kegai tapilei? Hah? Kegai tapilei, Besti? Eh? Masukna ceramah ji, mapa ji na, ih, kasi tuli lese toje pikirammu ji. Pada prinsipna ceramae, namu maponco ko tapaham manemmui, ko tama manemmui. Daripada malampei, lisuki matu, natanaiki lakketa, "Pole kenroki je, sayang?" "Poleki ro matan mammulu ko Masjid Murhas, niga maccerama?" "Ustaz Besti." "Aga na je nasang?" "Iya, butu." Iya, na itu, Pak, malampe ladde, segera aja napau. Nasaba malampe ladde i. Jadi, maponcoina. Iya, namu maponcomi, Bunda. Ko tama manemmui. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi tabe, sesungguhnya peringatan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati hari ini, itu adalah wujud cinta kita kepada Baginda Rasulullah. Iya. Ingat sekali lagi, Pak, Rasulullah resah terhadap kita. Ya, apa keresahan Rasulullah? Apa kasih sayang Rasulullah? Pada saat beliau ingin menyiarkan agama Islam, masuk ke Taif. Kenal Taif, Pak? Apa? Kenal Taif? Kariango jembatanna belok kiri. Taif itu, Pak, 100 kilo dari tanah haram, dari tanah suci Mekah. Rasulullah masuk ke Taif. Semua orang membenci Rasulullah pada saat itu. Iya. Ibacci Nabitta, yang pegang batu, lempar batu, yang pegang kotoran, lempar Baginda Rasulullah. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, sippoi Nabitta, polo itu lanrusu'na karena perbuatan orang-orang Taif. Yang marah bukan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril yang marah. Micai malaikat Jibril, noi malaikat Jibril, "Muhammad, Mut yadaika ila sama, angkat tanganmu ya Muhammad, mohon kepada Allah. Kalau Allah izinkan, Gunung Taif akan kulemparkan kepada mereka ini agar dia hancur. Apa kata Rasulullah? Jibril, aja. Masya Allah. Inilah juga sifat baginda Rasulullah yang perlu kita amalkan dalam kehidupan kita. Apa itu? Sifat sabarnya baginda Rasul. Tidak pendendam Rasulullah sallallahu alaihi. Iya. Bennengngi dipanoi malaikat Jibril, aja nana malaikat Jibril pakapolsena. Iya. Iya ko mangotoka, tiba-tiba engka rempa otoku, makkeda pakapolsek, "Bagaimana, Pak Ustaz? Dieksekusi ga?" "Tembak mati, pakapolsek." Apalagi ko malaikat Jibril. Tapi Rasulullah tidak. Makkeda Nabitta, "Eh Jibril, de' minossengka tu, de' minossenga. Saya minta mohon kepada Allah, mudah-mudahan engka appona yang tahu dan yang yakin beriman kepada saya. Hari ini Taif, Pak, semua 100% penduduk Taif, semuanya beragama Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu karena apa? Sifat tidak pendendamnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini juga yang perlu kita amalkan dalam kehidupan kita. Di, makkoniro kapang wale siparangarang apa? Nasaba melo naki manre beppa, nakatuluni wita lali jayano ya nasi tumpengi we. Tamani wita lali ewe. Iya. Melo tonaki manre beppa. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini, insya Allah, engka akkuritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Intinya tabe pae, peringatan Maulid hari ini jangan biarkan berlalu tanpa ada amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita bisa amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Pak Besti, Pak Besti, jangan biarkan berlalu peringatan Maulid hari ini sebelum ada akhlak Rasulullah yang bisa kita amalkan dalam rumah tangga kita. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, aminkan doa-doa kita pada hari ini, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah peringatan Maulid hari ini, ya Allah, menjadi musabab, ya Allah, kami semua yang hadir di tempat ini, jamaah Masjid Murhasana, ya Allah, akan diberikan syafaat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, semoga perkumpulan kami pada hari ini, ya Allah, perkumpulan yang Engkau rahmati, perkumpulan yang Engkau ridai, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, berikan kami selalu kesehatan, ya Allah, berikan kami selalu kekuatan, ya Allah, agar selalu cinta kepada-Mu, ya Allah, dan juga cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, luaskanlah rezeki kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah anak-anak keturunan kami anak-anak keturunan yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.